1001 Arabian Night Story-gi makha oina ngasi anisuba saruk leiduna mayamda tahanjage. Channel asibu nungsibiduna like, subscribe amasung share tawbiyu. Ngarangi makha oina machanupi aduna machi aduda wari amata libiyu haibaduda machi aduna lirei. Yamna kuiraba matam amada karbat chatpa nupa amakhak leirami. Mahakna lam phauduna ayama matamda mahakki thabakna maram oiduna chalami. Nongma mahakna lam kayada mahakki thabakkidamak chatluraba matungda mayum hallage khanduna lambida chanaba pochai khara leiraba matungda mayum yaunabani haiduna sangkhraba lambi ama lakhi. Mahakna lakliba lambi adu marbumigi sakhraba leingoi mathak aduda oibana. Lambi tangkai chandringaida mahak choktarakki. Mahakna khali sabane chaklambane karine ai unthokna wakreda. Ising phangma mafam amatang yengduna aina purakliba chanaba khara si charaba matungda mu aina chatkadoriba lambi si makha chathage. Si khanduna nupaduna sum lakpada ising leiba mafam ama mahakna thengnaki. Mahakna mafam aduda mahakna thorakliba sagol adu khamladuna ngasai mana lakpa matamda chanabani haiduna purakkiba pot mayom adusu puthoraktuna mahakna u pambi amagi makhongda phamlaga haira khara du charami. Haira adu charaba matungda maru adusu mafam aduda langthokami. Nupa aduna mahakna pujarakkiba chanaba pochai khara du charaba matung aduda ware ngaihaktang mafam sida pothakhige haiduna mamit adu khaitang usinba haurakhi. Matam aduda ahuba khonjen amana sumna hairakhi. Hai nangbu hatkani. Ahuba aninba khonjen aduna dum hairakpadu tabada nupa adu mamit khangpang pangthoktuna yengakpada mahakki mamang aduda chawkhraba jin amakhak leirami. Nupa aduna yamna pakhatkiduna masadu nikladuna sumna hairakhi. Aina kari tawjarubagino aibu karigi hatpigadoribano. Jinnaduna nangna aigi chab hatpani aisu nangbu soidana hatkani. Nupaduna adubo aina kari tawjarubagino aibu hatpigadoribasibu. Jinnaduna hairakhi nangna aigi chabu hatpani hairedana. Nupaduna aina nangina chadi karam kanda hatkibano aidi mahakpu amukta phau uri mahakpu aina khangmasu natte. Jinnaduna hairakhi nang mafam asida nangbu phamdabra. Nupaduna phamjai. Jinna nangna haira khara masu chakhiba natra. Charaba matungda nangna maru adusu mafam sida langthokhiba natra. Nupaduna hoi ai madumakti tawjaki. Jinnaduna mafam asidagini aigi chana thorakkadoribadu. Aigi chana thorakke tawriba tanjaduda nangna chariba marugodu langsilubadagi aigi chadu thorakpa ngamkidabani mafam asida nangna aigi chabu hatkibani. Nupaduna aibu mukta ngakpiyu aina khangdana tawjakibani aibutadi hatokpiganu. Ai nangbu ngakpiba ngamoi ai nangbu soidana hatkani. Nupaduna aibu muktadi ngakpiyu aina tawjarubadu khangdabadagini sumna nupaduna jinnaduda mabutadi hatpiganu haiduna kayarak haijaki. Adubu jinnaduna macha hatkibagi laman mahakna mabu hatuna khumgani haiduna mu khanganki. Nupaduna hairakhi adu oirabadi aigi wamtadi tabiyu. Aibu hatki haiba targadi aibu amuktang yumda chalhanbiyu. Aina sidringai mamang asida aigi yumda chattuna aigi cha aigi nupi aigi leiriba miwoising aduga aroiboina amtang unaba phanganbiyu. Jinnaduna yaroi nangna chatkhraga nang amu halakkidaba thoklabadi. Nupaduna ai mafam asida soidana hanjarakani aibu thajabiyu sumna nupaduna jinnaduda haijabadagi. Jinnaduna hairakhi phare adu oiba targadi nang matam kayamno nangna pamlibasi. Nupaduna yamdrabada aibu tha 12gi chahi amakhakki matam pinabiyu. Chahi amagi matungda aina mafam simaktada nahakpu amuk unaba lakchagani.
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯀꯔꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ?" ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ." ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯣꯟꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯗꯨꯅ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯒ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ, ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯤꯟ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ, "ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯖꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯄꯟ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯖꯤꯟ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒ ꯒꯙꯥ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯟ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯎ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ," ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯍꯦ ꯖꯤꯟ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯟꯊꯕꯤꯌꯨ." ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯍꯔꯌꯥꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯎ." ꯁꯦꯍꯔꯌꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯤꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇꯒ ꯃꯇꯝ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ." ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤ,
ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯝꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯋꯖꯤꯔ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯉꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ 3ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫